Masterlar tayyor. Ishga bizda yangi ish, xudo xolosa. Salom hammaga. Zabor. Chiroyli dekorativni zabor bo'lishi kerak mana shu. Xudo xolosa uni qilamiz. Шунда ишимиз, дортурмангде. О, чёрный силойчи. Мен бу бузды. Заборумузды биринчи чёрный силой болады. Мен көрүп турганларым. Диварыбыз. Bu çift salonumuz. İkinci salonda birden taşlı taş görüntüsünü mesela çıkarak eder. Son kurtuluş. Anasıl aga. Şimdi anca yürüp bunu çok aldı. Bu taraftan Turhat Bey maçtır çünkü. Bu yan bitta maçtır klas kılıyordu. Bunu yan koruyamaz. Шарайтыга карабай. Мастер. Мастер да бар бу ишни жакшы көрөдү. Эмне кылыпсыз бу? Канакы кылыч? Артурду кылыч болуптур бу. Фото таамды кылсы. Фото таамды кылсы болуптур, туура да, э? Да, кылыч шахын көрөсүздөр мен ичти. Эски даварларда башка кылычлар иштелген, кылычтан деорган. Ara polisga harakat qildik mana. Qinlari bilan. Arturni qilichi desam yo'q deysiz. Endi toshni o'yib turgan deydi. Arturni qilichi o'yib kirib ketgan faqat toshdi. Angliya qirolligida bo'lgan narsa. Uzoq berib o'ting bu ishni. Birinchi qanday usulda nechi yo'nalishda bo'lyapti bu? Ничего хул усилдан чыкты, мана шу көрүнүшкө келгенче нечи слой болду бул? Слой слой болду. Жүдөйм жакшы, ал бунга накш бериш жараяндарын силерге көрсөтөбүз азыр. Сіздем бұл мұқын әне YouTube-та сіздем бұл өзіңізді көрің. YouTube-ке ма? Неме дейміз енді? Маған берілер ағылын ташылан жерлер еді. Ағылын берілер де жерлер динозаврлар еді. Енді берілер зыма болды аға? Маған баққылы аппас. Ағылын берді қалбасын шығар едік. Енді салы өп кетті. Енді салы өп кетті. Мен деткен ямы бой, да? Бу бар у YouTube-та. Самый старый художник та, бу? Самый молодой художник. Самый старый художник уже. YouTube-та. Тенгіла амаз өліп кетті. Сындай, сындай. Динозавр дейсеген бола? Чо говоришь, дядя?
самый молодой динозавр. Динозавры тогда еще не родились. Да? Тогда извиняюсь. Черновой человек. Он ухпеледа. Бренч слой. Черновой. О, азы есть черновой чувствовал на небе. Короче, маш на хай. Эш. Салам. Рейс волар. Сердце я сазару. Нахлев зазу. И. Короче, ишканда, тасурат лаканда. Ой, ишканда, тасурат ханда, депо месяц гарайс. Ишканда, тасурат хлеб, сызгарайс. Ишканда, тасурат Sizlarga yoqyaptimi? Mayli, rahmat sizlarga, biz bilan gaplashganingiz kelmadi. Man bugün işi yasa bitki hazırladı, al kamçılıkları var. Cümeyge indi bu kulp tıkandı klas, ahır geçe it kızmadı sen? Man dostlar çalavgan gittik bu. Kim bir manı kızıkçılarımın odamda bu iş kaka boradı. Bu iş kaka kırgız var şimdi mi ait koyun? Doğru işim Şvitsarya ve Şvitsarlıski bankı.
Швейцарский банкты кулфы хамма сосан. Тоже Швейцария говорю. Болу шикорный что калады, а? Болды. Бу нумасы енді нуманы? Енді бұл кованый ко, ковка. А, нақ шы нумасы. Коробка. Да, шынай, шынай. Мана да оттай есен көп бұл. Ал бұңға ем краска құран бергамыз екен вообще чырайлы көрініп қалады. Толаран қыланыз ба, тұмышыран қыланыз ба. Да қаласа. Бенді ешкі давырда ғынымады. Шынама? Бенді нешінші асыр ғау нымалар? Құлыфлар өзі нешінші асырда бұршылыңды ғана? Дәл бағыз, бей. Тарықты сұра бәрдің күзін, тарық. Бенді шүр, түрмерінді шүр. 15-ші асырларда шына құлса бұғанда ғана? Бұл жүрін күн. Не, 15-ші асырларды керек сөйт орозайын болмай. Адашты. Ну, қаңындайдыр шындай, нұмада. Орозы болмаған дейсен. 2000 елі әбәлді орозы бар болған. 15-ші асырды бересен. Тұрға. 2000 елі әбәл орозы бар болған. Кетті-кетті қасырларды. Әне. Қашына қақ бар. Болды, тамам. Отлично. Құлфымыздан тайыр болды. Құда қоғылысы бұяғынен тайыр қосак, ашырайлы болады. Вот. Хоп, мәне. Забурымызды краскаласты башыладық. Қошылар. Метал. Объем берешь керек, да? Объем берем на кем? Объем берем, да? Ирма, кейс, шарма, ашындай. Объем берем, да? Халы бұларды металлический ренге. Рен берем, ашындай. Тарапу, ябар. Раскалась все равно. Best days passes by and most
ghosts long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. Mana zaborimizning kraskasi ham bitdi. Sorry when it's over. I will be the greatest.